Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Ében, nou rèvin rapidman. Koupé rètou-la ban mwen, s'il te plaît, la famille. Big up Kevin Arrestation. Donk, nou kay pran apèl a zòt, en, o 05 90 96 10 10, pou nou pé tann rèsanti a zòt. Annou ay. Allô ? Sé mwen ki palé. Allô, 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 rapidement, on n'a pas beaucoup de temps, alors on va vite. Allô, oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? C'est moi. Allô ? La fanmi, koupé son a télé-la, la fanmi, koupé son a télé-la. Oui, bonsoir. Tu nous appelles d'où ? De Lamanten. Lamanten, le prénom ? Franslise. On t'écoute, vas-y. Wè, préfé-la di, la, bon, i pa palé ayen dè sérié. Woy, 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 pa jiré à l'antenne, pa jiré. Censuré. Alors, je rappelle, on donne la parole à tout le monde, mé nou ja, hein, voilà, zò konnèt, nou pa palé twòp. Donk, pa jiré, pa ban nou pwoblèm. Pa ban nou plis pwoblèm. Alors, on t'écoute, vas-y. Mé préfé-la pa di ayen ki bon, i pa bay ayen dè konkrè, i pa di ayen pou édé pon moun. Sèl biten i pé voyé sé manblo pou fè moun chiyé, pou tabasé moun. Pa ni ayen ki bon adan ayen ki di, i di an télé-la. É ka ou ka pansé dè sa, la fanmi ? Mé sé sa an ka di'w, ka i vin fè ? I vin pran tibwen solèy ? É non, mé pa kont, ou twonpé'w, a pa préfé-la ki palé, wi. A pa préfé-la, a, an oubliyé non, non, kalité non biza la, an oubliyé, an vé pa di gwo mo. Wè, mé èskè ou sav ki moun ki palé kanmenm ? Wi. Sé ki non a'y ? Ki pòs a'y ? Non, wè, non-la biza. Wè, mé pòs a'y sé kwa ? I pa préfé, i... Attention, vite, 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 ah, tu n'as pas trouvé, t'as perdu. La commune, la commune, la commune. Non, an di'w pòs a'y sé kwa ? I pa préfé, i... Il est quoi ? Allô ? Prèmyé minis. Non, oh là là, i pa prèmyé minis, ou pèd. I pa prèmyé minis non plis. Pawòl-la pa entérésé mwen. Pawòl-la pa entérésé pon moun ankò, kwa. Wi, mé ki pòs a'y, ou pa sav ? An pa bizwen sav pòs a'y, pa sav pon mèd i vin fè ban nou. Dakò, ében nou ka rèmèsyé la fanmi. Mèsi. A pa yo konprann nou té fè ri. A pa jen konprann nou té mèt on ti souri an figi a bèk a. An ka voyé gwo bo ba'w. Bizou. An pran on lòt apèl la. 05 90 96 10 10. Allô ? Allô ? Allô, allô. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Du Moule. Le prénom ? Koupé son a télé, la fanmi. Ti Gwadloup dè Gwadloup. Wi, nou ka kouté'w, vas-y. Bon, tou sa. Atann, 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 la fanmi, koupé son a télé-la, nou ka tann vou. Palé yenki an téléfòn-la. An koupé'y. Allez, on t'écoute, vas-y. Bon, tou sa, madanm-la ka palé la, i ka di ke sa, ke boug-la pa rakonté ayen sérié. Mé si yo té ka pozé dé kèsyon sérié, i té palé sérié. An pa tann yo mandé. Déja, èskè i vaksiné ? Si i vaksiné, èskè yo oblijé i vaksiné ? Hein ? Yo pa pozé pon kèsyon sérié, sé a li a mandé ki moun ka pozé kèsyon, jounalis ka pozé kèsyon an prèmyé, é moun ka mouchté. Tout moun avan té ni kèsyon a pozé, é lè yo rivé douvan, yo ka pétayé. Hein ? Yo pa pozé pon kèsyon sérié. Sé nòmal ke i pa di on mèd dè sérié. Sé nòmal. Èskè ou té dakò avè sa i di ? Kouman ? Ou té ka dakò avè sa i té ka di ? Tou sa, sé selon sa yo pozé, i réponn. Ou ka réponn. Atann, an ka mal tann vou, sa ka koupé. Ou ka kriyé nèf an télé, an pòtab ? Alo, ou ka kriyé nèf an pòtab ? Wi. Ében, ou ka mal kapté. Vas-y. Ah, ban di'w sa. Wi. Boug-la palé an kèsyon dè sa yo pozé'y. Pou mwen, yo pa pozé'y pon kèsyon sérié. Wi, mé avan lé kèsyon, i fè on monològ kanmenm avan kèsyon-la. Alò, tout diskou a'y, èskè ou té dakò èvè'y ? Sé sa ka pozé'w kon kèsyon. Wi, an dakò èvè'y. Dakò. An té dakò èvè'y. Mé aprézan, i mandé avan ke dè pozé'y kèsyon. Ki moun ka pozé'y kèsyon an prèmyé ? Avan i té rivé isi. An ka pansé ke lé jounalis té la, mé an pa té la, pa sav ki moun ki té la, mé an ka pansé té ni tout lé jounalis de la presse locale, té ni tout lé jounalis de la presse nationale, an ka pansé, en. An dè ka kwè, an dè ka kwè osi, an dè ka kwè. Mé avan i té rivé, lé révandikasyon ke nou té ka tann si lé baraj, a la télé lokal, ke sa moun té ka mandé la, alè-la. An pa tann pon kèsyon kon sa. Alò, èskè ou sav ke bonmaten té ni an randévou, en, avèk lé sendika, bon, sa an pé mal pasé. Èskè ou sav ke té ni randévou avèk sèten éli, jòdla aprémidi-la, sé éli-la di yo pa kay, yo fè an konférans dè près? Èskè ou suiv tousa? An suiv tousa, tousa m té ka vin, mwen té di'w tousa osi. Dakò. Paskè yo ja fè an pasé pou ti nèg-la. Ki moun ki fè an pasé? Ki moun? Mé atann, sé éli-an la, ou ka sizé pou pé tann ka yo ka di'w, monchè. Ou ka sizé, menm si ou ja konnèt ka yo ka di'w. Mé mwen, sé mwen ka gadé'w. Mwen, pèp a'w, ka gadé'w. Antanke éli an mwen, an ké di, menm si yo anbobiné'w, yo mal palé ba'w, mé mwen, an ké di'w fè lè déplasman, nonm-la fè lè déplasman, ay sizé, ay kouté. Pandan ou an dirèk, èskè ou ni an mésaj pou lé zéli, ka ou anvi di yo? Ba nou sa, Chicanos. Lè sé sa kon sa yé la, paskè sitou yo ja mandé, pa sa, bita otonomi, dapré mwen otonomi, sé on moun dè lokal ki éséyé jéré sa. Ba nou sa. Anfen, nou ké vwè ka sa ka bay, mé, ében, anfen, brèf. Nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la, fanmi-la, Boudoum. Big up. Bon, ében, nou ka éséyé pran le maximum d'appels. N'hésitez pas à aller, à réagir. C'est parti. Allô? Ah wi. Koupé son a télé-la, fanmi. Ou ka rélé dè ki koté? Bouillante. Bouillante, le prénom? Armande. Armande, nou ka kouté'w, vas-y. Mwen pa konprann ayen préfé-la, minis dè l'outre-mer la di. Ou pa konprann ayen adan sa i di? An pa konprann ayen adan sa i di, paskè an ka sipozé ke lè yo rantré bonmaten la, yo bay on kayé dè révandikasyon, on paj dè révandikasyon. Wè. I pa palé ayen dè sa. Wè. I palé dè swanyan. I pa palé dè zenfirmyè é dè médsen libéro, dè sikològ libéro. I pa di ayen si sa. Ka i vin fè, i vin baré fwadi an Gwadloup. Pa sav. I vin baré fwadi an Gwadloup. Sé sa ou ka pansé, lafanmi? Mé wi, sé sa an ka pansé. Dakò. An plis, i ka mandé sé jounalis-la ka yo ni, yo pon yonn pa di, pa bay pon machen, mété douvan le fait accompli. É poukwa yo pa palé ba'y? Poukwa yo té pé palé ba'y? Ka ou ka pansé? Poukwa pon moun pa ba'y pon kèsyon? Lé éli menm, i ka pwopozé lé éli lotonomi, lé éli, yo pa menm, yo ba yo la gestion de l'eau an Gwadloup, yo pé pa réglé la gestion de l'eau an Gwadloup, yo ka mandé otonomi pou yo fè ki biten? Ka pou yo fè? Dakò. Ében, lafanmi. Pou yo mété Gwadloup pi an mizè ki ja yé ankò, alò. Lafanmi, nou pa rété lontan paskè pa ni lontan émisyon-la, nou ka di'w gwo bizou é a dèmen. Bizou, bizou. On prend notre appel là. Pa ézité, vin réyaji, en, nou ka kouté zòt, en, 05 90 96 10 10. Alo? Alo? Lafanmi, koupé son a télé-la, lafanmi. I ja bésé, Chicanos, i ja bésé. Ka i pasé? Ok, ou ka kriyé dè ki koté? Dè Sen-Marten, Sen-Marten. Sen-Marten, big up! Nou ka kouté'w. Vas-y. Ban mwen di'w on biten, ou pa vwè ke misyé i vini la, mé sé pou montré nou ke nou ja di tèlman bétiz anlè'y, ke i vin fann tchou an nou timal. Misyé pa vin di ayen dè bon, mon frè. Ok. Donk, é pon moun pé pa pozé misyé dé kèsyon vréman konkrèt, entérésan. Mé poukwa, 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 poukwa yo pa té pè? Ou ka pansé lé jounalis té pè? Ou poukwa yo pa pozé misyé kèsyon séryé? Lè sé blan, ban mwen montré'w, lè sé blan ki ka vin palé ba nèg, nèg pè di blan sa yo ni pou di yo, an pa ka konprann pou ki biten. I understand you tell me, I understand you tell me, my brothers. Ah, sa koupé. The phone cut. Wi, wi, wè, wè, kriyé nou. Ében, nou ka éséyé pran dòt apèl ankò. Alo? Alo? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Phil, de Gosier. Ok, on t'écoute, vas-y. Alò, an ka konprann, ni anlo moun ka di misyé pa di pon pawòl, pon pawòl séryé, et cetera. Boug-la vin adan on wòl byen, byen prési. I vini déja, i di ke ni on préréki avan tout diskisyon. I pa diskité si ni vyolans. É an ka kwè ke sa nòmal. Paskè boug-la pé pa ka di, pé pa ka kosyoné ke dé boug ka tiré si lé polisyé, é i pé pa aksèpté sa. É dézyèmman, sa boug-la bizwen fè yo konprann, sé ke sé lé zéli ki ni on rèsponsabilité adan tou sa ki ka fèt. La majorité des revendications, c'est de la compétence territoriale. OK, donk si nou ka rimonté o débi, an débi a grèv-la, ka yo té ka mandé? La fin de l'obligation vaccinale pour les pompiers et les soignants. OK, donk ki moun ki pé réponn a sa? Ou ka pansé sé lé zéli ou sé Léta? Non, c'est l'État. Ça, par contre, c'est an lwa, sé an lwa, sa. Si nou ka rèvin o débi dé débi, o débi dé débi menm, dapré mwen, sé té sa. Sé sa yo té ka mandé, en. Chicanos, yo pé pa fè an lwa yenki pou la Gwadloup. A pa sa, a pa sa an di. Pa di sa an pa di. Apré yo ké di Chika di. A pa sa an di. Yo pé pa fè an lwa yenki pou la Gwadloup. A pa sa an di. Sou léchikyé, la Gwadloup sé 400 000 abitan. Konbyen abitan an Frans? É dan la Frans, 60 milyon, lafanmi. Alò. 60 milyon, sa, paskè dan lé 60 milyon ki an Frans, èskè ou sav konbyen milyon ka gadé nou alè-la? A ben, ka pasé, non, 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 mé kon an ka di'w, mwen, an ka jis fè an flashback, an retour sur le départ. Au départ, la mobilisation, c'est pourquoi? C'est pour mettre fin à l'obligation vaccinale. Des soignants. Des soignants. Bon. Donk, é fin aux suspensions. Sa vé di lé moun ke yo sispandi, vwala. Donk, ki moun ki pé réponn a kèsyon-lasa? É, mé di yo té ni, alò, é di yo ke o dépa, té ni 1400 sispansyon, é apré, é di yo ki ni un peu plus de 200 ki mèt yo an règ. É fè yo konprann, sé avè la pédagoji, et cetera, ke sé 200 moun-la mété yo an règ. Mé i réponn li endirèkteman. Bon. Mé i ka fè yo konprann ke sé valab pou Lafrans, pou Tayiti, pou lé DOM-TOM. Ou sav, lafanmi? Bon, nou, sa mwen pé di, sé ke lè ou vwè dé swanyan ki la, paskè an pa konnèt lé chif, sé yo ki konnèt, sé yo ki ka viv sa. Lè yo ké la an jou, nou ké palé dè sa, mé mwen pé pa. Mé sé sa i di'w, i di'w sé dé chif a jòdi-la, arété o 15 novanm. Wi, mé, an pa kwè ki entérè i ni a manti'w. An pa di i ka manti, pa di, woy, woy, woy. An pa konnèt, an pa ka alé lopital. Non, mé Chicanos, man di'w an biten. Wi. An pa, franchman, an pa kosyoné tou sa i ka fè la, bon. Sof ke la Gwadloup an soufrans. Bon, wi. É dépi konbyen tan la Gwadloup an soufrans? Dépi konbyen tan nou ka vwè lé zéli, en, ka fè kòk a bèl pòz, an tout kalité réinyon? Konkrètman, a ki moman sé mésyé pran la sitiyasyon an men? Ében, pandan nou ka jéré lé kriz, nou ka jéré lé kriz, nou pa ka antisipé. Pwoblèm a dlo-la, konbyen tan? Apré sa, ou ka konprann ke sé bògèy vin adan la, sé kou bagèt majik. Sé ti misyé-lasa, bann Losbar, bann Chalus. A ki moman sé mésyé dan lantisipasyon, dan lakonpagneman? Sé toujou lè ou vin an pwoblèm, yo tout bizwen rézoud. Dakò. Lafanmi, an pa gadé'w lontan paskè émisyon-an kout jòdla, an ka pran dòt apèl. É mèsi pou apèl a'w. Alé, bye bye. Boum, doum, donk, boum, nou bizwen tout apèl. Moun ki pou, moun ki kont, tout moun-la isi, dan sé émisyon de la liberté, tout le monde s'exprime. An pran an apèl. Alo? Alo, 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 alo? Allô ? Voilà, bonsoir. Tu as éteint le son du téléviseur ? Oui, c'est ça. Le prénom ? Judith. Judith, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Vitry. Vitry ? Chicanos. Ça va, la famille ? Ou sav sa an kay di minis-la? An kay di konsa, kounyé-a, manman. É non, pa di sa konsa, pa ba yo, woy! Pa ba yo gwo kou akòdéyon konsa dirèk. É di minis-la, kounyé-a, manman. Rèsté fò, Gwadloupéyen. Mwen, an pa avè zòt si plas, mé an solidè. Di minis-la kounyé-a, manman. Ya, non, pé pa, pé pa. Twò de trik, twò, yo, yo. Solidè. É pa bésé, pa bésé mouvman-la. Dakò, alò. Misyé vin la pou ayen. Li pa réponn a ayen. Li pa bay pon solisyon. La sèl choz li té an djèl a'y, li té bizwen fè mové mésaj é sali Gwadloupéyen. Li koumansé ka di, plizyè fwa li répété kòmkwa yo tiré si polis. Mé sof, an kay répété'y, an kay di, si ou vwè Gwadloupéyen rivé ka ménasé polis, sé ke polis-la i fèb é Gwadloupéyen fò. Sa vlé di polis-la, sé zam-la, zam-la, sa vlé di ke yo fèb la. É Gwadloupéyen fò, paske ou pé pa di mwen konsa ke ni lè RED, GIGN, é Gwadloupéyen ka rivé a mété sé mésyé anba. I ni an pwoblèm. Sé sèl biten i fè pasé kòm mésaj. Di biten kounyé-a, manman. Pa di, woy, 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 nou oblijé koupé. Nou oblijé koupé paskè nou ni pwoblèm. Pa bésé biten-la. Atansyon, atansyon, atansyon. Atann, atansyon. Atann, lafanmi. Pa bésé biten-la. Lafanmi, lafanmi. Kanal 10, sé ti trézò a zòt. Pa fè yo fèmé'y. Lè zòt ka jiré, mé lè zòt ka jiré konsa lantèn, sa pé ba télé-la pwoblèm. Yo ké konprann, non. Pa jiré, pa jiré. Fè on bri, fè on bri, fè sansiré'y. Wi, a pa jiré, sa ké ba télé-la pwoblèm, yo ké fèmé pwoblèm, yo ké fèmé télé-la. Mé non, mé fò pa jiré. Mé sé pa mwen. Ou sav ni dé règleman dan lodyovizyèl. Télé-la ké ni pwoblèm. Dakò ? C'est une façon de dire à ce monsieur. Oui, mais cette façon-là va donner des problèmes à la télé. D'accord ? Comment ça veut dire ça ? Ça veut dire qu'il... Vwala, konsa. Fè avè téléfòn-la. Tut, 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 konsa pito. É nou ka rimèsyé lafanmi, gwo bizou. Donk, an ka raplé ankò, n'insultez pas à l'antenne. Pas d'insanité à l'antenne. Pas de trucs comme ça à l'antenne. Paskè apré sa, nou ké ni pwoblèm. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Allô ? Alo, Chicanos. Bonsoir. Kijan, boug mwen ? Bon, mwen kay fè vit pou moun ki pa konprann kisa préfé, a pa préfé, ki non, minis. Sa minis-la di la, an kay fè an tradiksyon ba yo. Fouté mwen lapé, an vin achté wonm an mwen pou mwen fè Nwèl an Frans, dakò ? Zafè zòt ka monté an chimen, monté désann. Mwen ka révoyé manblo ba zòt pou fann tchou a zòt. Woy ! Pa oubliyé kè i di kè, wè, si timoun ka maché an lari, si yo pran bal, donk sé avèti i avèti zòt. Dakò ? Donk sé sa i di zòt. Tou sa ki pa konprann, sa sé pwoblèm a yo. Gwadloupéyen, maré ren a zòt. Biten-la sé koumansé i koumansé. La an ka tann an pati ka di konsa, ah oui, mais nous, on a besoin de passer pour aller travailler, on a notre entreprise, on a nos employés. Mé zòt pa sav kè lé pwochen sé zòt ? Zòt pa sav kè lé pwochen sé zòt ? Sé tout moun-lan ki Gwadloupéyen. A pa an pati yo sispann é larèstan bizwen fè ti zafè a yo. Sé lamas, sé ansanm. Biten-la sé koumansé i koumansé, Chicanos. Dakò, lafanmi. Koumansé i koumansé. Nou ka rimèsyé'w. Gwo bizou. Vwala, silvouplé, pa jiré a lantèn. Nou ja ni asé pwoblèm konsa. Pa rajouté plis. Ou konprann, non ? Fè évité, vwala, tout, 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 wè, bouch a zòt fè britaj. Mé pa de gwo mo, pa d'insanité, pa de jiwon. Paskè yo ké bloké télé-la, yo ké koupé télé-la, yo ké bité télé-la, é nou ké san ayen apré. Dakò ? Nou ka pran on apèl. Allô ? Allô ? Bonsoir, vous nous appelez d'où ? De Sainte-Anne. Sainte-Anne, le prénom ? Aline. On t'écoute, Aline, vas-y. Tout sé moun-lan ka jiré an télé-la, la, sa pa byen, sa vilgè. Nou dwèt tini on lòt konpòtman. Ban di'w sa, nou pa pafè, pon moun pa pafè. É mwen, pèsonèlman, ja di sa, an pa di pa, ka manké nou pa mal dè choz, mé nou ni dé éli. Déja, yo ja palé nou dè otonomi. Sé lendépandans nou bizwen isi, koté isit, mé nou pa paré pou sé biten-lasa, paskè nou pa ni lizin, nou pa ni an mèd. Jaden menm nou pa ka planté, paskè tout manjé nou planté pandan magazen. Nou ka ni palé nenpòt kouman, nou ka ni di nenpòt kwa. Mwen, pèsonèlman, ka di'w sa byen franchman, an ka di sa, é sé palé mwen, sé pansé mwen, sé mwen, an ka èstimé mwen anlè on pyédèstal. Paskè la ansèt an mwen sòti, é la an ka gadé la yo yé, mwen an ka èstimé mwen anlè on pyédèstal. On peut pas tout avoir. Alò, atann, atann, sétadi... Paskè éli an nou, yo ni dwèt fè onlo biten ban nou. Pou mwen, pèsonèlman, konsènan dlo-lasa, sé dé pwoblèm ka diré dépi lontan. Alo ? Lè ou ka di ke ou ka konsidéré'w si on pyédèstal, sa vé di kwa ? Èspliké byen pansé-a, paskè an pa byen konprann. Sa vé di, wi, sèt, ka manké nou dé biten, mé an pa sa, si ou ja tann dé zodyo, dé zansényan ka palé, pi ka di toultan nou, a non, an ké mandé, an ké mandé, an ké mandé. É an menm tan, nou bizwen lendépandans. Ou ka santi nou sé an dépatman ke nou ké pé ni lendépandans. Ka nou ni pou, ka nou ni, ka nou ni ki ka... Pa énèvé, ou ka santi ou ké jiré, ou sòti di pa jiré. Non, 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 an pé pa fè sa, an pa ka fè sa si lézond, an pa ka fè sa si lézond. Ni an fason d'èksprimé si lézond, ni an fason dè rèspèkté lòt si lézond. Wi, mé pa fè kòlè, nou ka kouté'w, vas-y, vas-y. Vas-y. Alo ? Nou ka jiré misyé-la, misyé-la ja vin kanmenm, nou ka jiré misyé-la. Poukwa ? Paskè sé moun-lan ka pansé yo kòlè. Non, menm si ou kòlè, ni an fason dè fè si lézond, je suis désolée. An pa di'w non, mé ou ka mandé mwen poukwa yo jiré. An ka pansé yo jiré paskè yo kòlè. Pou di mwen konsa, sèt, ni pwoblèm an péyi-la, mé sa ka fè lontan, pou mwen, sé lé menm pwoblèm ki vin si lè, sa vé di, ayen pa té rézoli an 2009. É yo, nou, nòmalman, mouvman-la, sa té koumansé pou pas sanitè é vaksen. Sa i pran an not tournure. Alè-la, ni anlo moun ki pa konprann ayen paskè yo pa konprann ki tournure sa pran. Lafanmi, an pé pé rété lontan paskè émisyon-an kout, mé dèmen ou apré dèmen, ou ké pé rékriyé adan émisyon-an, nou ké palé, dakò? OK. OK, nou ka éséyé pran dé twa apèl toujou ankò, vit fè. Alo? Alo, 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 chak moun ka èsprimé jan i vé, san ensilt, san jiré lé manman, san kou lakòdéyon, san ki biten, nou ka pran apèl. Alo? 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 Oui, Chikano. Oui, bonjour. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Baie-Mahault. Baie-Mahault, le prénom? Lydie. On t'écoute, vas-y. Alors. Il faut couper le son du téléviseur. Lydie. Lydie, coupe le son du téléviseur. Oui, an té vlé réponn. Allô? Dakò, dakò, dakò. Lafanmi, lè zòt ka kriyé Kanal 10, koupé son a télé. Wi, an té vlé réponn misyé-la ki palé talè-la, i di konsa tout éli an nou sé kòk a bèl pòz. Wi, vas-y. Nou ka kouté'w. Alo? Wi, tout sé éli-la sé dé kòk a bèl pòz. Ében, an ka réponn misyé-lasa. Chalus. An ka réponn misyé-lasa. Chalus ka travay. I ka travay pou Lagwadloup, é i té mè Baie-Mahault, i té ka travay mè Baie-Mahault. Alò, di misyé-la ki di konsa, sé éli-la sé kòk a bèl pòz, di dèmen pran vwati a'y jwenn Chalus, pran plas a Chalus. Woy, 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 woy. Ka ou ka di, lafanmi? Si i pé fè plis ki Chalus, di'y konsa, ay pran plas a'y, si i pé fè plis ki'y. Dakò. Paskè i ka travay. Paskè lotrejou, i té adan on émisyon, lè i té ka bay tou sa i ja fè, i ka travay pou lajénès, i ka travay pou nou. Alò, di'y konsa, si sé sa i ka pansé, i ka vré, alé pran plas a Chalus, ay pran syèj a Chalus, épi i fè plis, dépi i pé fè plis ki sa Chalus ka fè, alé, alé. Dakò, ében nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Sé sa an té vlé di sèlman, pa di gwo mo, pa di gwo mo, pa di gwo mo. Dakò, non, non, non. Pa ni pwoblèm. Gwo bizou. Ében, an ka réèspliké zòt poukwa fo pa zòt jiré. Fo sav ke la télé est régie par des lois. Les lois sont régies par le CSA. Le CSA, c'est le Conseil supérieur de l'audiovisuel. Donk, si zòt enmé télé-la, éséyé pa mèt télé-la an pwoblèm. Sé jis pou sa an ka di zòt pa jiré. Èsprimé kò a zòt jan zòt vé, mé san ensilt. Paskè apré sa, sé télé-la ki ké péyé lé po kasé. Dakò? On pakèt lanmou ba zòt, é randévou dèmen, menm è, menm lantèn. An té kontan vwè zòt, é pwotèksyon, pwotèksyon, bénédiksyon ba tout moun-la. Lanmou! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.